Ацы къуыри нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы уӕнгтӕ, хӕдбар паддзахадты ӕмцӕдисад, ӕмбӕстӕгтимӕ бастдзинӕдтӕ ӕмӕ Евразиаг интеграцийы фӕдыл комитеты уӕнгтӕ Виктор Водолацкийы сӕргълӕудӕй. Се рцыды сӕйраг мисси ауадзын иумиаг комитет рабадт нӕ парламенты профилон комитеты уӕнгтимӕ ӕмӕ ӕруынаффӕ кӕнын, дыууӕ паддзахадты интерестӕн чи дзуапп кӕны, ахӕм фарстытыл закъондӕттӕг органты ӕмвӕзадыл. Уазджытӕн уал хицӕн химӕрайст сарӕзта ӕмӕ сӕ фыццаг рады хъарм газту загъта парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Уый бӕрзонд аргъ скодта, дыууӕ бӕстӕты хсӕн цы арф интеграцион процесстӕ цӕуы, уыдонӕн. Зӕгъгӕ, абоны фембӕлд дӕр у уый ратӕдзӕн. Уважаемый Виктор Петрович, дорогие гости, дорогие друзья, рад приветствовать вас. Хочу передать вам приветственное слово и от президента нашей республики Анатолия Ильича Бибилова, от себя лично, от всего депутатского корпуса, аппарата парламента. Спасибо вам за то, что вы здесь есть. Я бы сейчас не хотел заострять внимание на той работе, которую предстоит сделать. В любом случае хочу подчеркнуть, что само ваше присутствие здесь еще раз подчеркивает то, что важнейшие, я бы сказал, судьбоносные интеграционные процессы, запущенные руководством наших стран, они не остались на бумаге, они претворяются в жизнь, и ваше присутствие есть лишнее тому подтверждение. Во всех сферах у нас идут интеграционные процессы, и они идут достаточно хорошими, быстрыми темпами. Ну, разумеется, я уверен, что все будем работать в том, чтобы эти процессы еще более углубились и ускорились. И сам лично я не устану повторять, что Россия была, есть и абсолютно уверен будет для Южной Осетии важнейшим, единственным стратегическим партнером. И вот в плане вот всего этого мы и будем пытаться развивать дальше наши отношения, работать продуктивно на благо наших народов. Спасибо вам за то, что вы, еще раз спасибо вам за то, что вы приехали к нам поработать. Хуссар Ирыстоны нымайӕм ӕфсымӕрон паддзахадыл, банысан кодта йӕхирдыгӕй делегацийы сӕргълӕууӕг Виктор Водолацкий. Зӕгъгӕ, цы фарстытӕ рахӕсдзыстӕм рӕгъмӕ комитеты рабадты рӕстӕджы, уыдон дзурӕг уыдзысты фыццаг рады паддзахад Аланийы адӕмты интерестыл. Спасибо, Петр Ильич. Сегодня мы впервые проводим выездной комитет по делам СНГ, евразийской интеграции, связям с соотечественниками на территории Южной Осетии. Для многих здесь присутствующих это территория, на которую мы особо обращаем внимание, та территория, которая 10 лет назад подверглась варварским атакам со стороны фашистских элементов тогда Грузии. И, естественно, все вопросы, которые связывают сегодня и Россию, и Южную Осетию, они направлены в первую очередь на защиту интересов жителей Южной Осетии, Республики Государства Алания. И в преддверии нашего выездного комитета мы об этом будем говорить сегодня и с Игорем Ивановичем на совместном заседании, о тех модельных законах, которые необходимо и очень важно, чтобы профильный комитет их отрабатывал, и парламент Южной Осетии был встроен в ту систему, которая сегодня существует на международном межгосударственном уровне. Дыууын дыккӕгӕм ноябры Паддзахадон Думӕйы уагъд цӕудзӕн ӕхсӕнадӕмон конференци ӕхсӕнхицауадон бадзырдтӕ ӕмӕ профилон комитетты ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Виктор Водолацкий ацы конференцийы рабадтмӕ фӕхуыдта Гасситы Петры. Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитет ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы уӕнгтӕ парламенты сӕрдаримӕ фембӕлыны фӕстӕ сӕ куыст адарддӕр кодтой комитеты иумиаг рабадты. Нӕ парламенты рдыгӕй йӕ куысты хайад райстой иннӕ комитетты сӕрдӕрттӕ дӕр. Фембӕлд цыд хъуыддагон ӕмӕ конструктивон уавӕры, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны парламент бахиза ӕхсӕнадӕмон ӕхсӕнпаддзахадты иумиаг скондмӕ, уый тыххӕй йын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты моделон закъӕттыл бакусын. Цавӕр сты уыдон ӕмӕ дзы цы фӕдыздӕхӕнтӕ домдӕуы? Ацы фарстытӕ уыдысты рабадты уынаффӕйы темӕ. За время работы нашего комитета, не только этого созыва, а всех, 392 модельных закона было предложено нашим комитетом. И в процессе общения в августе с Петром Леонидовичем мы договорились, что мы проведем выездной комитет. Активным участником и генератором этого был Тайсаев Казбек Куцукович. План работы был внесено, и как раз, учитывая, что здесь находятся руководители комитетов парламента, потому что модельные законы, они затрагивают жизнь в целом государства. И мы с вами, работая в одном правовом поле и с теми государствами, которые в дальнейшем тоже будут работать в правовом поле и Южной Осетии, то вам, это мое мнение, необходимо тоже включаться в эту работу для того, чтобы те модельные законы, которые проходят на площадках МП, СНГ, на площадках ОДКБ, которые затрагивают жизнь, в принципе, всех наших соотечественников. А соотечественники живут, естественно, в Южной Осетии наши. Поэтому мы отработаем сегодня в том числе тот механизм, который позволит комитетам тоже активно участвовать и данный модельный закон уже перекладывать на закон Республики Южная Осетия. Мы всегда об этом заявляем, что мы постоянно унифицируем наше законодательство, российское законодательство. А модельные законы, конечно, это и стимул для нашей работы, это ориентиры, которые мы должны всегда принимать, не только чтобы и граждане Южной Осетии ориентировались в законах Российской Федерации примерно, но и чтобы граждане Российской Федерации ориентировались в нашем законодательстве. Также поступило ваше предложение, мы, конечно, рассмотрим эти законопроекты в парламенте, соответствующие комитеты профильно займутся этой работой, вашими предложениями, и мы вам, я думаю, на следующем заседании, конечно, более детально о том, принят этот закон, в каком виде он находится, конечно, мы вам доложим. Тайсауты Хъазбег йӕ раныхасы банысан кодта Хуссар Ирыстонӕн сӕйраг куысты бынӕттӕй сифтонг кӕнын, экономикӕйы реалон сектор ӕмӕ хъӕууон хӕдзарад райрӕзын кӕныны фарстытӕ кӕй сты. Нӕхирдыгӕй зӕгъгӕ цӕттӕ стӕм Хуссар Ирыстоны рахӕсгӕ хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ ӕнцой балӕууын, банысан кодта парламентари. Республика Южная Осетия, государство Алания, является суверенным государством, признанным во всем мире ведущими странами. Самое главное, признала независимость и республики, самая великая держава в мире – это Российская Федерация. Поэтому сегодня у суверенного государства Южной Осетии есть свои вопросы, которые необходимо решать здесь, внутри Южной Осетии. Это и восстановление народного хозяйства, создание новых рабочих мест. Наверняка, как у нас в Российской Федерации, так и у вас основными проблемами являются, ну, вот эти вопросы, да, вопросы, связанные с трудоустройством населения, с поднятием экономики, решением социальных вопросов и так далее. Наши комитеты, наверное, вот задача нашего комитета максимально поддержать наших соотечественников, которые проживают в других государствах, в том числе и в государстве Алания, в Южной Осетии. И мы часто на своих заседаниях возвращаемся к этим вопросам, мы очень часто рассматриваем. То, о чем сказал Виктор Петрович, полностью поддерживаю, считаю, что вот эти модельные законы, они должны лечь в основу нашей работы, они легли в основу нашей работы не только, знаете, не проходит ни одного заседания нашего комитета, чтобы мы в очередной раз не ратифицировали какие-то соглашения между нашими государствами. Но от нас с вами тоже, я очень благодарен вам, что вы пригласили председателей комитетов, потому что, наверное, наше сотрудничество, оно более входит за рамки наших только комитетов, Международного комитета и комитета по делам СНГ, и, наверное, связано с работой других комитетов. И я считаю, что чем больше будут контактов и чем больше мы будем работать над теми законопроектами, которые мы у себя в Российской Федерации принимаем, то, над чем вы работаете здесь, наверное, было бы правильно. У нас много вопросов, связанных у Комитета по обороне Государственной Думе, комитет наверняка есть соответствующий у вас, да, в парламенте. Много вопросов, связанных, еще раз повторюсь, и с промышленностью, развитием промышленности, социальной сферы, аграрной сферы. Я знаю, что сейчас огромное внимание президент республики Анатолий Ильич Бибилов уделяет возрождению сельского хозяйства. Надеюсь, что в ближайшее время лучшие виноградники появятся здесь, на территории Южной Осетии. Мы с огромным удовольствием будем в России принимать плоды вашей работы. Нӕ республикӕйы продукци ӕддӕмӕ ласынӕн хорз бындур у нӕ экономикон райрӕзтӕн, домдӕуы ацы фӕдыздӕхӕны активон куыст бакӕнын. Я вот своим коллегам говорил, не знаю, с чем это связано, но лучшее мясо, лучший сыр, лучшие продукты питания – это в Южной Осетии. И Россия должна иметь возможность попробовать это все. Для этого нам надо налаживать наши экономические взаимоотношения. И, наверное, промышленный потенциал, который должен развиваться здесь, в Южной Осетии, тоже нам совместно все это дело поднимать. Тайсауты Хъазбег ма акцент сӕвӕрдта Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы уӕнгӕй Хуссар Ирыстоны хъусдарӕджы статусы сӕвӕрыныл, зӕгъгӕ, ацы фарст у иууыл сӕйрагдӕр. Уый фӕстӕ бакусӕн уыдзӕн, цӕмӕй Хуссар Ирыстон суа ацы ӕмцӕдисы ӕххӕстбарджын уӕнг дӕр. Я как осетин, конечно, для себя и вот перед своими друзьями мы обсуждали этот вопрос, чтобы республика, государство Южная Осетия стало хотя бы в качестве наблюдателя членом СНГ. Вот, двигаться в этом направлении членом СНГ, хотя бы пока сейчас наблюдателем, да, потом со временем стать полноправным членом СНГ, чтобы как признанное государство могла бы решать все вопросы наряду со всеми другими государствами, которые входят туда. И со своей стороны я максимально буду прикладывать усилия к тому, чтобы этот вопрос реализовать. И я думаю, что в процессе сегодняшнего обсуждения мы могли бы затронуть и эти вопросы, да, что могло бы способствовать тому, чтобы наша Южная Осетия могла хотя бы уже в качестве наблюдателя, хотя бы на тех площадках, которые создаются на базе СНГ, наверное, ОДКБ и так далее, могла бы принимать уже участие. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр йӕхирдыгӕй банысан кодта, ацы фӕдыздӕхӕны Хуссар Ирыстонӕн кӕй ис ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр. Казбек Куцукович, вы каким-то чудесным образом озвучили ту инициативу, которую попросил озвучить здесь на заседании комитета наш президент Анатолий Ильич Бибилов. Действительно, все предпосылки к этому есть. Если существует такое понятие, как справедливость, то Осетия, я сейчас не делю на северную и южную, на государственную, всегда ощущала себя неотъемлемой частью большого русского мира, который сейчас немножко, ввиду тех негативных процессов центростремительных, была немножко разбросан. Это русский мир, который сейчас, я абсолютно уверен, будет собираться и стягиваться обратно. Мы имеем полное моральное право считать себя, просить о том, чтобы нас приняли в Союз независимых государств, если вначале, разумеется, пока хотя бы на виде наблюдателей, да. И это для нас очень важно. Для нас очень важно, потому что уж кто-кто, а Южная Осетия, государство Алания, не поддалось тем негативным процессам, которые происходили в 90-е годы с Россией, и никуда не разбежалась. Мы как были с Россией, так и остались. И, разумеется, сейчас мы уже выступаем в качестве независимого государства. Вы совершенно правильно подчеркнули, важнейшее из признаний нас, это было признание Российской Федерации. Поэтому вот с такой просьбой, с таким предложением наш президент Анатолий Ильич Бибилов попросил меня выйти на заседание сегодняшнего комитета. Хуссар Ирыстоны парламенты профилон комитеты сӕрдар Коцты Игорь йӕхирдыгӕй бахатыд уӕрӕсейаг коллегӕтӕм, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны парламентаритӕ хъусдарджытӕй хайад райсой Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисы хсӕн парламентон ассамблеяйы дӕр. Паддзахадон Думӕйы комитеты уӕнг Юрий Мещеряковы хъуыдымӕ гӕсгӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны столицӕйӕн ис ӕппӕт гӕнӕнтӕ, цӕмӕй суа стыр горӕттӕ ӕмӕ столицӕты хсӕн адӕмон ассамблеяйы хайадисӕг. 12 декабры Паддзахадон Думӕйы уагъд цӕудзӕн рарӕхгонд мадзал. Уымӕ гӕсгӕ хорз уаид, Хуссар Ирыстоны столицӕ уӕдмӕ искуы ӕрцӕуид ацы ассамблеяйы скондмӕ. Йӕ нысан базарадон-экономикон, зонадон-техникон ӕмӕ культурон райрӕзт стыр горӕтты хсӕн. Ныртӕккӕ ацы ассамблеяйы ис 87 горӕты Хӕдбар Паддзахадты Цӕдисӕй. Тема Южной Осетии у нас в комитете, поверьте, очень часто появляется в нашей тематике, в планах работы, начиная от рассмотрения бюджета. Вам, наверное, рассказывали, это, наверное, единственный комитет в Государственной Думе, который когда рассматриваем вопросы вот, тех государств суверенных, которые признаны нами, которые, если не признаны, но не секрет, там, Приднестровье, которое нами не признано, но тем не менее она является темой обсуждения при рассмотрении бюджета. И мы всегда настаиваем, и, так сказать, если возможно как-то придавить, надавить на правительство, на Минфин, который там докладывает, чтобы, безусловно, увеличивать финансирование республикам. И для этого есть, так сказать, хорошие доводы. Ну и помимо этого, Виктор Петрович уже сказал, это масса всевозможных соглашений, которые мы ратифицируем, в том числе и по Южной Осетии, рассматривают и вопросы национальной безопасности, это и вопросы инвестиционных программ. Вы знаете, вот коллега уже сказал, в части взаимоотношений регионов. Да, я действительно представляю депутата Оренбургской области. Это одна из немногих регионов, это донор, это территория, которая имеет достатки в достаточном объеме и газ, и нефть, и металлургия, и хлеб, тем более мы, так сказать, сельскохозяйственная область. Поэтому я посмотрел вчера справку в части ваших взаимоотношений, договоров сотрудничества там с рядом регионов. Смотрел там, по-моему, Тамбов, Краснодар, там, ну и целый ряд других. И я подумал, а почему не с Оренбургской областью, да, если у вас не будет такого возражения, я буквально завтра вылетаю в Оренбург, послезавтра встречаюсь с губернатором, мы могли бы обсудить. И, может быть, действительно нашли бы какие-то вот точки соприкосновения. Я хотел бы нашим коллегам, которые здесь присутствуют, и Спасибо. Сказать то, что на сегодняшний день вся система работы и правительства Российской Федерации, и Государственной Думы, и многих федеральных институтов власти, любых фондов, которые связаны с жизнью человека, Южная Осетия неразрывно связана со всеми этими программами. Наше посольство, которое здесь работает, оно полностью генерирует все то, что... И не зря сегодня здесь Александр Николаевич присутствует. Очень не зря. Да, очень не зря, для того, чтобы еще раз здесь продемонстрировать жителям Южной Осетии о том, что какие бы ни были сегодня конъюнктурные политические вопросы, президент России Владимир Владимирович Путин всегда четко, внятно говорит о том, что те государства, которые признала Россия, те государства, на которые входят русский мир, эти государства навеки с нами. И не зря сегодня мы, проезжая по дорогам Южной Осетии, видели двух президентов, пожимающих друг другу руки со словами «навеки с Россией». Вы меня пугаете, они еще приехали? Да, здесь уже. Да. Поэтому и каждый мой коллега, который вместе со мной, мы навеки с Южной Осетией, поэтому, я думаю, без протокольных решений мы с коллегами сейчас рассмотрим те тонкие вопросы, нюансы, которые сегодня еще существуют, те, может быть, определенные структурные изменения, которые у нас происходят в системе управления, которые затормозили некоторые вопросы по реализации и договорных отношений, и протокольных решений. Поэтому вам всем огромное спасибо за то, что сегодня мы вместе с вами перевернули еще одну страницу нашей совместной книги под названием «Россия и Южная Осетия». С вашего позволения, себя еще добавил, что наш президент Анатолий Ильич всегда это подчеркивает. Я абсолютно такого же мнения, что мы прекрасно видим и понимаем, под каким страшным давлением сейчас находится Россия. И тем более мы ценим, что несмотря на это давление огромное, которое кто-то сравнивает с пиком холодной войны, а на мой взгляд, это уже больше похоже на Великую Отечественную войну, что вся Европа, не говоря уже о Америке и так далее, они сейчас делают все для того, чтобы развалить Россию. Мы все это прекрасно понимаем и тем более ценим, что все обязательства, которые Россия взяла на себя по отношению, сейчас я буду говорить про нас, по отношению к Южной Осетии, она неукоснительно выполняет, независимо от того, насколько тяжело ей сейчас приходится. И поэтому мы со своей стороны стараемся делать все, чтобы вся та помощь, которая шла, идет, шла и идет, я знаю, что будет идти в Южную Осетию, она доходила до людей полностью, в полном объеме. Комитеты куыста хӕссы дӕргъвӕтин рӕстӕг дзырд ӕппӕт гӕнӕнтыл дӕр, кӕцытӕ фӕахъаз уыдзысты нӕ паддзахады ӕхсӕнадон политикон, социалон, экономикон цардхъомдзинадӕн. Комитеты иумиаг рабадты фӕстӕ уӕрӕсейаг парламентаритӕ фембӕлд уыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолиимӕ дӕр. Уыцы бон ма хайад райстой Ӕгъуызаты Асланӕн ӕхсӕзӕм скъолайы къулыл мемориалон фӕйнӕджы баконды дӕр. Хӕрзӕвзонг Ӕгъуызаты Аслан йӕ уд рауӕлдай кодта сывӕллӕттӕ ӕмӕ сылгоймӕгты ирвӕзынгӕнгӕйӕ, фӕмард 9 августы. Уыд бархионты къорды. Хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕйы орденӕй, Во славу Осетии майданӕй ӕмӕ ӕвзист дзуарӕй. Ӕвзонг лӕппу рӕгъӕймаг ссис йӕ хъайтардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй. Мемориалон фӕйнӕджы баконды хайад райстой йӕ ныййарӕг мад ӕмӕ йӕ хо. Адӕймаг цӕры цалынмӕ йӕ ном хъуысы, уӕдмӕ. Аслан ӕнустӕм баззайдзӕн, цы адӕмы сӕрвӕлтау ӕрхаста йе взонг уд, уыдон зӕрдӕты. Хелцуайы цӕрӕг Мӕлдзыгаты Верайы цардуагон уавӕртӕ ацы къуыри бабӕрӕг кодтой парламенты уӕнгтӕ. Парламенты сӕрдар Гасситы Петры сӕргълӕудӕй. Сылгоймаг цӕры ӕгӕрон ӕвзӕр уавӕрты, зӕгъӕн ис, гом арвы бын, уымӕн ӕмӕ бӕстыхай нӕу ныккӕндӕй хъауджыдӕр. Парти Иугонд Ирыстоны номӕн бахастӕуыд хӕлцадон продукттӕ зымӕджы фӕсауӕрцӕн, ссад, сӕкӕр, хъӕдындз, картоф ӕмӕ ӕндӕр продукттӕ. Гасситы Петрӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, Хуыцау ын ӕнӕниздзинад раттӕд, ӕнӕниз куы уа адӕймаг, уӕд йӕхицӕй хъӕздыгдӕр нӕй. Ӕмӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, рӕсугъд фӕндӕгтыл цӕут ӕмӕ уӕ сывӕллӕтты хуртӕй ӕфсӕстут, уӕ бинонты хуртӕ. Макуы бавзарут зындзинад. Бӕстыхайы къуымты нӕ лӕууы хъармдзинад, фӕрсӕгтӕ фӕйнӕрдыгӕй гӕмттӕ кӕй сты, уый аххосагӕн. Верӕ катай кодта, зӕгъгӕ, куыд ӕрвитдзынӕн зымӕг. Парламенты сӕрдары бынаты радта хӕслӕвӕрдтӕ, цӕмӕй ныридӕгӕн сбарстой рудзгуытӕн сӕ дӕргъ ӕмӕ сӕ раивой партийы ӕххуысӕй. Верӕйы сыхӕгтӕ уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ парламенты уӕнгтӕм бахатыдысты сӕхи проблемӕты фӕдыл. Чысиаты Ростикы куырдиат уыд, цӕмӕй йын феххуыс кӕной йӕ пырх хӕдзар ахафынӕн. Зӕгъгӕ, 1990 азты хӕстон архайдтыты рӕстӕджы ныппырх ӕмӕ нӕ уыцы тыхтӕ, цӕмӕй йӕ асыгъдӕг кӕна. Ныфс ын бавӕрдӕуыд ӕнцой балӕууынӕй. Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты 11 ноябры уагъд цыд президентон ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕджы сӕ адӕмон советтӕ, ома парламенттӕм депутатты ӕвзӕрстытӕ. Куыд зонӕм, хъусдарджытӕ ӕвзӕрстыты хайад истой нӕ республикӕйы делегаци. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Тедеты Руслан ӕмӕ бюджетмӕ фиддонты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Цуциты Игоры хайадистӕй. Нӕ республикӕ дарддӕр ма ацы ӕвзӕрстыты хайад истой хъусдарджытӕ дыууын бӕстӕйӕ. Уыдон ӕмхуызонӕй банысан кодтой, ӕппӕт дӕр кӕй уыд демократон принциптыл ӕнцойгӕнгӕйӕ, кӕцыйӕн йӕ нысан у Уӕрӕсемӕ арф интеграцион бындур. Ацы политикон курс дыууӕ ӕвзонг паддзахад равзӕрстой 2014 азы. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ уыдысты информацион фӕрӕзты хъусдарды бын, бынӕттон телеканалӕн банысан кодтой сӕ позици ӕвзӕрстыты цыды фӕдыл. Во-первых, хочу отметить, что людей очень много, выборы состоялись. Народ Донецкой Народной Республики выбирает свое будущее на ближайшие 5 лет. И хочу отметить, что Южная Осетия – это первая страна, которая признала независимость Донецкой Народной Республики. Мы видим те процессы, которые наша республика уже проходила до этого. И хочу сказать, что народ Донецкой Народной Республики определяет свое будущее, конечно, не по принуждению, а сами, которые, ну, демократическим путем избирают свое будущее на 5 лет. Мы были на нескольких избирательных участках, как вы знаете, и мы никаких нарушений не замечали. Ӕвзӕрстытӕм адӕм цыдысты активонӕй, кӕд сын Украинӕ ацы политикон процессмӕ равдыста негативон ахаст ӕмӕ сын нӕ радта юридикон тыхуат дӕр. Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмтыл уый нӕ бандӕвта. Сабырад ӕмӕ райрӕзты фӕндаг Стыр Уӕрӕсеимӕ иумӕ уыд ӕвзарджыты иумиаг позици ӕмӕ йӕ ӕххӕст кодтой хорз зӕрдӕйы равгимӕ. Хочу отметить, что ЦИК Донецкой Народной Республики поработала очень хорошо. Проведение выборов было на высоком организационном уровне. Значит, мы наблюдали очереди на избирательных участках. Посетили где-то 6 избирательных участков. Значит, настроение народа было, ну, как бы праздничное, хотя люди отмечали, что, ну, выборы главы проходят с последствий трагических событий, но все же активность граждан была очень большая. Значит, на 12 часов дня, значит, ЦИК огласил данные, что уже около 40% избирателей проголосовало. Значит, на должность главы Донецкой Народной Республики претендовало 5 человек. Где-то по подсчетам на следующий день, значит, больше всех голосов набрал этот Пушилин. Значит, там более 60%, 60 с чем-то, ну, процентов. Ну, отмечая вот отношение людей, вот, дончан к Республике Южная Осетия, ну, к нам относятся очень положительно. Значит, знают, что Республика Южная Осетия находится рядом с народом Донецкой Народной Республики. Значит, я хочу еще отметить то, что большой вклад в защиту Донецкой Народной Республики внесли граждане Южной Осетии. На данный момент там тоже находятся ребята осетины, которые, в принципе, были, они добровольно с нами ходили на все участки, сопровождали нас, чтобы не было, говорит, никаких эксцессов или проблем, или вопросов каких-то, хотя таких вещей не было, но особо хочется отметить и поблагодарить вот и этих ребят, которые поработали плодотворно и, в общем, приняли активное участие в защите Донецкой Народной Республики. Хочу отметить, что Донецкая Народная Республика проходит этапы становления своего государства, как Южная Осетия проходила это уже в 90-е годы. То есть у нас опыт имеется, и те выборные процессы, которые идут в Донецке и Луганске, это говорит о том, что народ избрал верный путь, потому что украинские власти, как вы сами знаете, даже в день выборов они, значит, устраивали провокации на государственной на границе, они обстреливали населенные пункты Донецкой Народной Республики. Мы были даже на передовой, посмотрели этот позиции, посмотрели разрушения. И я даже вспомнил Цхинвал августа 2008 года, потому что окраины Донецка именно на это и напоминают. Там нету ни одного целого здания, везде руины, разрушения. И что немаловажно, там до сих пор проживают люди, люди, которые не смогли покинуть зону конфликта, люди, которые, у которых нету куда переехать. И везде кругом тишина, и только вот эти люди, они пешком добираются до города и делают свои дела в городе, возвращаются обратно в те места, где идут боевые столкновения с украинскими подразделениями. Ну, в целом у нас поездка была нормальная. Я благодарен всем нашим ребятам, которые там служат, которые там выполняют свой долг. Они нас очень хорошо приняли. Руководство и, в частности, Министерство иностранных дел и Центральная избирательная комиссия Донецкой Народной Республики нас тоже очень тепло встретили, приняли нас. И мы, в свою очередь, нашу работу выполнили и поддержали народ Донецкой Народной Республики. На делегацийы уӕнгтӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Александр Захарченкойы цыртыл, бабӕрӕг кодтой хӕсты фӕстиуӕгӕн цы районтӕ ныппырх ӕмӕ цы цӕрӕг сты, уыдон. Уыдысты аэропорты алфӕмблай цы тохтӕ цыд ӕмӕ ирон лӕппуты активон хайад цы хӕстон позициты райстой, уыцы бынӕтты.